Ti Masakbayan. Ti napalabas, simurot dagiti agina adunya Paula kan lira iti isla. Kabayatan na, idinaamuan ni Don Rico nga agad-adal ni Roman. Nagamak da itoy, kat kayat na apadukot, ti siya sinuman a kapamilya ni Roman. Tapno lang agpakita ni Roman, kankwana. Iti may sangal daw, nakita ni Nicolas, ni Nida, nga ina ni Roman. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu ita alawas ana pauluan. Ganggan na dito'y drama tayo. Ti Masakbayan mo. Iti anya aga po akasarita, dak. Nakibunag kami mo't iti tabla itay. Ngam ti agin lalay nga anak mo. Saan Apolos ang nakibunag? Saan ka di nga umanay ti panagbunag mi kanidora nga anak ko, mayordomo? Nagbunag kami mo't adwa. Saan ati panagbunag iyo ti pagsaritaan nyo kani senyora? Anya nga rod nga iti pagsaritaan mi. Basta, maamuam tulangan no agsango kayo. Masaya at tada ni si Karitoy. Ayan, ti anak ni Sika. Apay ka di ti anak ko. Anya ti masapul yu kunkwana. Anya ko mati masapol ni Sak iti anak ni Sika. Ada aminen ka ni Siak. Baknang ni Siak. Pilintutan na kayo kat pobre ni na kayo. Kinabalan ni Siak na ginatang ti isla. Apay nga rod a pinasukondak ka ni mayordomo, senyor. Babae ni ka ni Sika. Agpakita ni Roman ka ni Siak. Sana kayat ni Siak ti ugali ti anak ni Sika. Anya ka di ti madi nga inaramid ti anak ko, senyor. Saan na masapol na ibinsa-binsan Siak. Basta saan na kayat ni Siak ti kinaagin na laing ti anak ni Sika. Saan nyo kumamot a pagaramidan iti madi ti anak ko, senyor? Kan palubusan dak ko man nga agawid. Orayan pa ni Siak na agparang ti anak ni Sika. Ha? Saan na mabalin adadailan ni Iso tinapintas na plano ni Dakame. Apay ngay may kaditi pagadalan mi manang. Impaala nga mintigan-gan na at ninanang ading ko. Kaapay nga impaala da. Masapul ka nung agparang ka. Tapno palubusan da ninanang. Apay ka nung agparangak kadakwada. Day tatisaan ko nga amo ading ko. Kasano itan ninanang. Aglablabas dagijay aganggan na et. Anya ti aramidan tangay ading ko. Agpanunutak pa'y manang. Masapol tinatanang apa nagpanunot tapno awan maisagmak. Sika, apay asaan nga agpakpakita ti anak mo? Awan nga min dito iti anak ko, senyora. Kasano ko maamaawan? Anya ti kayat mo asawan? Agad-adal ti anak ko, senyora. Saan nyo kumamot a dadaulan ti masakbayan na? Nga uray dadaulan na ti plano mi? Anya ka di ti plano yu a dadaulan na, senyora? Ang mga numapan kadagiti panakabagi ti lintag. Anya kumanumapan, senyora. Anya ti pakainaigan ti plano yu. Iti ipapan na iti pan nakabagi ti lintag. Nagrigat ka makaaw-awat. Ignorante ka talaga. Adda ka din na aramid mo asaan akinayat dagiti gangan na at. Tilang saan ko apan nakibunag iti batbato ken tabla, ma'am. Agad-adalak namin. Saan anain kalintagan ti aramid dagitagan gan na at. Amangan no lumanganak pa'y, ma'am. Sana ron ba nga baybayak ni nanang ko? Agparang ka kadi kadakwada. Ang mga nudwa kayo nga ibalod na, Roman. Anyang arot ti aramidak, ma'am. Jak mapakawan ti bagik no dadakas sa mapasamak ka ni nanang ko. Maawatan ka. Ngam kasano no agpakita ka kat ibalod da kamat. Akas ken ni nanang mo. No di da palubusan ti inam ti kayat ko asawan. Ibalod da ka. Iso asaan ka nga agdardarasudos nga agpakita kadakwada. Makisarita ak ka ni ma'am.
Tanong mabalin, agyan ka pa lang iti balay da. Amang ano pati si kakit alaan damat. Diyak kaya't tiyagyan dito eh. Numapan kay Jais na. Agkuyog ta mo pa ni Jay ah. Kasanan no tiliwan da tayo at talo manang. Sa anak matlang ang makaid na amang pampanunot. Noan yan ti sasaadan nyo kininanang. Oh, kasano ngamin ang nagatang dagijay aganggan na et ti isla. Anyangay mo tayo. No asino tinangila ko kadakwada. Nabilag mo't ngamin ti kwarta. Baban ti kwarta. Mabalindang iruroman ti sabali at tao. Ngam kasapulan mo't ti tao ti kwarta. Kas kumakada tayo. Kasapulan tayo mo't ti kwarta. Mama, nalinak ita ti baybay. Kayat ko ti agsawar iti baybay, babaan iti motorboat. Mangala ka iti kadwa mamang paandar iti motorboat ha. Mama, nalaingak. Saan ang masapol ti kadwa? Amo kapagandaran ti motorboat. May mayat matlaan no ada kadwa iha. Taaw ti pagpasyaram. Nalipatan yun samot, nga atleta aktilin nang yan, mama. Iso nga awan rumbang nga pagdanagan nyo kanya. Sa bagay, nalaing ka nga agpayso iha. Ang mga no ibaga, ngawan pa nagtalagkukan ka. Saan matkit di, mama? Kaya't ko apasyaran dagiti agduduma a rock formations. Ang mga no ada sirena ijay. No adaman, mama, di gayamak. Mapantay iti isla manang. Makaamuritan, noon niya ti agur-uray kadata agasat. Uwan ading ko. Ngam ijay pa'y bantay ti pagturungan ta. Agda magtakadag iti adda ijay. Noan yan ti kasasad ni nanang. Wan manang. Dita agsardeng. Aging ga dita mapasubli ni nanang. Agpakada tangarudan kini Mrs. Cruz. Tamapantan ijay isla. Sige manang. Kalpasan na. Mapantan iti balsa, tagrubotan. Madanaganak kini nanang. Anya nga tanti naramid dakan ko ano. O sino ti saan na madanagan? Isungarot na nagpakada ak ni ma'am. Alumangan nakpay iti pagadalan. Apay akas lakilat ang nagbaliw dagiti daluyon. Oh, kitaon ti bato iti asidag. Agungkon. Kas laging ginad. Wan manang. Aging ginadlakit di. Agkut-kut iti dakkel arak formation iti asidagta. Oh, ang mga nuad da namin ton madamdama. Masapol ang makapanaw tan iti taaw. No jak agkamali. Adda rubber boat iti sikigan ti dakkel abato. Wan samot. Ah, kasla agmay-may samot tinakalugan. Ni, babaeng samot. Nakatalikod ka data. Langana ti ganggan na et. Ulan list ngamin ti buok na. Ay, nasaya tagon daway na ito ay. Aglingat ta iti bato. Aging ginadri ko, titi anak ta, awan pa'y dito eh. Napanan ka di ti anak ta. Apay na awan. Nagpakada ang mapanagsawar ijabaybay. Babaan iti motorboat. Kasanon na na tsunami. May sagmaklakit din ni Lira. Oh, ti anak ta, kasanon, ang mga numay sagmak ijay taaw. Mangibaon ni siya ti mapanagsawar iti tao. Masapol na masarakan da ni iso. Agawa am nga ron ti mangibaon, ang mga nuada tsunami. Oh, napanandag iti tao na ibaon ni siya. Oh, agkakaribuso ni iso na isay. Hoy, napanan nita kayo. Mapanyo berokan ni Lira. Agkakaribuson dagiti tattao. Ngam nakarikap matiro ang anti-cottage anang ipupukan da kanya. Hidyak mat malukatan. Tandang sabat galot na ijarwara.
Diyos ko, tulungan ako, ma. Napigsal dayjay aging ginad. Madlaw ang mabutan ti babae. Kumkumpet iti bato. Hindi na amo ti aramidan na. Adda matinag-akayo iti rabaw ti bato. Natamaan ti ulo ti babae. Kaslan na awanan iti puot. Asit ganta manang. Sige, darasan tangarod agaudan ti balsang. Sige. Tsaka di anak ti don da di a babae. Saan nakasigurado? Ngam ko na daan na pintas ka no. Alaan tayo di kalapaw tayo. Barang no babaen kan ko ana. Isublita ni nanang. Mayat nga taday tang aramidan ta. Igalot ta ti balsa iti rubber boat. Tapaandarak ti rubber boat. Agpaigid tayo. Awan puot ti babae. Agdardara ti ulo na. Adda tayo ni ti igid. Masapol nga ilambang ta ti rubber boat. Agawan ta manang. Kat paagasan ta ti sugat ti babae. Sige, ibagkat mo ti babae. Tasya kung ti mangilamang iti rubber boat. Ipaidak iti sirop ti kayo. Kapag subyan ta pa iti puot na. Delikado no ditoy. Ang mga nuadda umay ditoy atao ni Don Rico. Kasanong arog ti babae manang. Sa kruyom ta umadayo tayo. Adda ipaangot ta kagwa na. Tinaltal aruot. Barang agsubli ti puot na. Darasan tangarod, tapno awan makakita kada tayo. Uwan ading ko. Agasan ta ti babae. Apaman amakadanon ta iji kalabaw. Ada ka din nakasarak iti anak ta. Saan? Kakumanang sangit nakasta. Ura ni siya, madalagan matan. Ibaon mo amin at tao nga agindag iti na ito'y nga isla. Tabirukan dati anak ta. Ano? Agbirok damat? Ibagam nga dagunggo nati makasarak iti anak ta. Mayag tirapan nunot ni Sika. Ibaga ni siya na dagunggo na tapno maawis da na agbirok. Aramidam adagos. Amangan numala daw ton ti amin. Kasanun ti agmay-maysa nga anak ta. Sige. Ibaon ni siya nagiti tao dito ay namapan agbirok. Ibaga ni Sika kadagiti tao. Tabirukan dati anak ni siya anilila. Angam, senyor. Kaya't da nga tati agbirok. Mabutang dalakid di. Amangan no agtyo nami. Gapo itiging ginad. Semberwensa. Awal bibiyang ni siya iti tsunami. Ti kayat ni siya kat birukan nyo ti anak ni siya na nilira. Agawan nita kayo. Ura mismo, senyor. Matungpal ti bilin nida kayo. Bilin niyo ko na kuma, senyor. Semberwensa. Um, Agduduman ni kalanggung ani siya. ah, Tultuladam ka din ni siya. naigalis lang ti dilat, senyor. Anya na galis? Apay, magmag na ti dila ni siya tapno may galis. Semberwensa. Masapol a sumardangan ti panagdara ti ulo na. Mga laka itiragas apang repet na. Naikakmeten iti tinaltal aruot. Apang pasardeng iti dara. Nagpintasan a babae. Napintas nga agpaiso. Ngam saan anasaya at ti kababalinda nga agina. No kasano ti danag ta iti kaawan ni nanang. Kastamot siguro ti danag da Don Rico iti kaawan na ito'y a babae. Lakit dia. Panakairan-rananan anak kita ta daytoy a babae ije baybay. No di ta nakita. Jak amo nan yan tinapasamak ken kuana. No dakas ta kumatao, ay kat binaybay antan a ijay, anawanan iti puot. Ngam kasanon no saanan amariing. Anya ti aramidin ta manang. Wangag paiso. Amangan no pabasulin da ka anang dangran kan kuana. Pangaasi yu ta palubusan dakon.
Agdanda naglakit ni dagiti anak ko, senyora. Agtal na ka man di tata mariribukan mapukpukaw ti anak ko. Sigurado ang mariribukan mo't dagiti anak ko. Gapo iti kaawan ko. Amuda nga da ka ditoy. Idinto ta saan ko nga ammo ti ayan ti anak ko. Adda kadimot ng dukot kan kuana, senyora. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaron da ko ma. Senyora! Imanaw latan tigang ganaan. Saan ko mga umumay dito di anak ko? Ang mga lumaisagmak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan at denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napaulwan. Ganggan naan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.